Feumaidh sibh seinn chum cliù an Tighearna anns an naoidheamh Salm, agus leughadh bhon an t-seachdamh earrainn, Psalm 9, and reading from verse 7. Ach mairidh Dia gu bunaiteach, chuir cathair suas fom bhreith. Bheir air an domhan cothrom ceart le còir don tuagh co-leth. Mar dhaingneachd bidh Dia nam cheart don an tì a tha fallain. An trioblaid tèar mun dìleas e, bidh faicinn neach fo bhròn. Gach neach gam bheil air d' ainm-sa fios, nì dòchas Dia-sa is bun. Oir a mheud 's a tha gad iarraidh, Dhè, cha trèig thu iad gu tur. Don Triath don còmhnaidh Sion naomh, seinnibh sibh cliù gu binn. Aithrisibh fòs am measg an t-sluaigh na gnìomharan a rinn. An rann a tha sin, bhon an t-seachdamh earrainn, ach mairidh Dia gu bunaiteach, chuir cathair suas fom bhreith. Ach mairidh Dia gu bunaiteach. Glòrmhor, buidheachas dhut airson do shàbaid fhèin, agus cuideachd airson an aimsir a tha sinn a' sealbhachadh aig an àm a tha seo, mar a tha a' ghrian anns na speuran a' nochdadh maise obair a' Chruthachaidh. Agus mar a tha grian na fìreantachd a' nochdadh maise obair a' chruthachaidh nuaidh. Agus gur e thusa an tì a tha aig cùlaibh gach obair a tha sin. Agus nuair a tha buaidh agus toradh d' oibre-sa maiseach dha-rìribh, nach eil thusa nad phearsa agus nad bhuaidhean uile fada beagan nas maisiche na sin. Agus ged a tha an saoghal gu bhith air an sgrios, gidheadh tha gach aon de do shluagh-sa gu bhith air an dèanamh iomlan. Chan e a-mhàin gu bheil iad air an còmhdachadh le fìreantachd Chrìosd, ach aig deireadh an turais, agus mus tig an t-anam a-steach a ghlòir, gum bi iad air an dèanamh naomh mar a tha thu fhèin. Tha sinn gad mholadh gur e seo d' obair-sa, agus mar an ceudna mothachail air na h-àmhgharan mòra uilig an Slànaighear ann a bhith saoradh peacaich chaillte, agus a liuthad rud a th' air fhios dhaibh ann an obair chrìochnaichte Chrìosda, agus nach eil dad air bith air taobh a-muigh na h-obair sin gu bhith air fhaicinn ann, no air fhaireachdainn ann am fiosrachadh do shluaigh-sa, agus gach nì a chuir sinne air an son, iadsan gu bhith sealbhachadh na nithean a tha sin. Agus tha sinne a' mhadainn seo ann a bhith ag oidhirpeachadh air a bhith a' dèanamh adhradh dhutsa gu follaiseach an seo, a' tighinn le ar peacaidhean uile thugad fhèin, agus 's e gum biodh na h-uile sholàthar mothachail air am peacaidhean fhèin, agus mothachail mar an ceudna air an tobar sin a chaidh fhosgladh airson peacadh agus neòghlain, agus gum biodh sinne agus iadsan tric aig an tobar a tha sin, agus na leig aon ro bheannaichte gum biodh ar peacaidhean a' cur bacadh oirnn a bhith a' tighinn do dh'unnsinn. Tha sinn gad mholadh airson an èifeachd a th' ann an ìobairt Chrìosda, gu bheil i a' dol air adhart gu bhith a' glanadh an t-sluaigh. Agus tha sinn gad mholadh cuideachd airson obair èifeachdach an Spioraid Naoimh, agus cho dìomhair agus a tha obair-san. Dìomhair ann an obair na inbhinn, agus dìomhair mar an ceudna ann an obair an naomhachaidh. Ged a tha amannan ann nuair a tha sinn mothachail air obair-san nar naomhachadh, gidheadh tha iomadh àm ann nuair nach eil sinn ga thuigsinn. Agus an uair a bhios do fhreastalan a' cur iongnadh mòr oirnn, agus gun sinn a' greimeachadh air a' chùis, gu bheil esan anns na freastalan a tha sin, tro d' fhacal, ag obrachadh gu èifeachdach, ann a bhith gar glanadh bhar truaillidheachd. 'S e gum bi thu an-diugh a' coinneachadh an seo le feuman do shluaigh. Gach nì air a bheil feum oirnn, agus aithnichte dhutsa mar a tha feuman fa leth air gach aon againn. Ged a tha gach creidmheach a tha an làthair anns an aon rèis, gidheadh tha feuman fa leth orra anns an rèis a tha sin. Agus 's e a bhith a' dol thugad fhèin le feuman, agus a bhith a' feitheamh ortsa. Nach math mar an ceudna gu bheil an tuigse seo aig gach aon aca, gur tusa a-mhàin as urrainn a bhith a' leasachadh am feuman. Tha sinn gad mholadh gu bheil sinn an seo a-rithist timcheall d' fhacail, agus ann a bhith a' seinn do chliù mar an ceudna. Agus nuair a thig mu dheireadh tìm gu crìoch, nach bi na naoimh uile fad na sìorraidheachd, far nach tig sgaradh air bith orra, agus far nach bris am peacadh gu bràth tuilleadh a-steach nam measg, gu bhith a' seinn do chliù-sa chum do ghlòir fhèin. Thoir dhuinn ma-thà gum bi sinn a' cumail ar n-aire air na nithean glòrmhor a tha a' feitheamh air d' eaglais. Cumail ar n-aire ort fhèin, agus air a' chomas a bhuineas dhutsa, a dh'aindeoin na cunnartan anns am faod an eaglais a bhith. Tha eachdraidh na h-eaglais a' toirt sin gu soilleir fa chomhair ar n-inntinn, gidheadh ghlèidh thusa fianais do shluaigh. 'S ged a chaidh cuid dhiubh a mharbhadh, agus ged a dh'fhuiling cuid eile gu mòr, gidheadh cha robh e comasach do do naimhdean am fianais a chur às. Agus tha sinn gad mholadh gu bheil do shluagh mar lòchrain anns an t-saoghal dhorcha a tha seo. Bi gar beannachadh mar choitheanal, gach neach nar làthair, luchd-dreuchd, gach ball a bhuineas dhan a' choitheanal. Is iadsan a tha a' frithealadh agus math dod adhbhar ach nach d' fhuair eòlas slàinteil ort, agus a' chlann mar an ceudna, agus iadsan a tha gad theagasg, agus na pàrantan uile 's gach dachaigh a bhuineas dhan a' choitheanal, gum bi thu gar beannachadh san fhreastal 's gar beannachadh nar n-anam. O gum bi tu nad bhalla dìon timcheall oirnn, mar choitheanal agus mar sgìre. Gum bi tu a' nochdadh dhuinn gu bheil thu dha-rìribh fàbharach nad dhèiligeadh ris gach aon againn. Agus am miann ar cridhe oirnn, ann a bhith a' faicinn iadsan a tha nan aineolas ortsa, a' tuigsinn gu bheil iad gun dìos gun dòchas. Gu bhith gan faicinn a' dèanamh grèim daingeann air Crìosd tre chreideamh. O, gun tigeadh tu ma-thà ann an là do chumhachd, gun dèanadh tu nithean mòra nar measg, agus gum biodh do làthaireachd fhèin againn tron là an-diugh, gum biodh tu a' beannachadh ar n-anaman, agus gum biodh sinn a' dol ann an neart do bheannachd à sin airson iomadh là. Cuimhnich na bhuineas don a' choitheanal a tha air an dùnadh a-staigh nan taighean de do shluagh fhèin, gum bi thusa maille riutha, agus cuid de fhreastalan anabarrach doirbh an giùlain, far am bi am fear-millidh trang a' cur iomadh ceist àraid fa chomhair an inntinn, agus a' cur mìneachadh air do fhreastalan a bhios a' ceartachadh na nithean sin a tha a rèir do rùin. Gum bi thusa mar sin a' toirt dhaibh gràs gu bhith foighidneach agus gu bhith a' feitheamh ort fhèin. Cuimhnich orrasan a tha air an dùnadh a-staigh nan dachaighean, nan ospadalan, mar an ceudna aig nach eil aithne shlàinteil ortsa, gum bi thusa a' beannachadh am freastalan dhaibh. Agus cuimhnich oirnne mar chlèir, gach teachdaire fa leth, gach coitheanal fa leth, beannaich sinn mar eaglais, beannaich gach coitheanal, agus gum bi thu a' cur ri do shluagh, gum bi sinn a' faicinn d' fhàbhar a' neartachadh fad farsaingeachd ar rìoghachd. Cuimhnich oirnne mar rìoghachd, sinn air tionndadh air falbh bhuaitse, agus a' chuid mhòr gun dìos gun dòchas. Thoir gliocas do ar luchd-riaghlaidh, gliocas do ar ban-rìgh 's a teaghlaich, gliocas a chum agus gum bi sinn a' tuigsinn nach eil soirbheachadh air bith gu bhith air a shealbhachadh le duine no le rìoghachd, ma tha sinn ag obrachadh an aghaidh an nì sin a tha thu air a nochdadh dhuinn nad fhacal fhèin. Gun tilleadh sinn air ais thugadsa, gun urramaicheadh sinn d' fhacal-sa, agus gum biodh sinn a' faighinn aithne shlàinteil ortsa, 's gum biodh sinn a' faicinn a' bheannachd a tha sin a' ruith sinn a-mach a dh'ionnsaigh gach dachaigh. Agus chan e sin an sealladh a tha far comhair, ach andiadhachd truaillidheach, aineolas is dorchadas. O Aon ro-bheannaichte, 's e gum bi thusa a' cuimhneachadh oirnn ann an tròcair. Agus tha sinn gad mholadh, a dh'aindeoin 's nach fhaod tu coinneachadh riuthasan a tha a' cur an dòchas annad, nach trèig thu iad. Bi maille rinn a-nis ann a bhith a' leughadh d' fhacail, ann a bhith a' seinn do chliù, ann a bhith a' mìneachadh na fìrinn. Thig romhainn anns gach nì a tha tòiseachadh oirnn, 's bi thu às ar n-uile chionta, tro Chrìosd. Amen. Leughaidh sinn a-nis à facal an Tighearna, litir a chum na h-Eabhraidheach agus an 12 caibideil. The Epistle to the Hebrews and chapter 12. Uime sin, a dhuine, bhith air ar cuartachadh le neul cho mòr d'fhianaisean, cuireamaid dhinn gach lèir-thom agus am peacadh a tha gu furasta a' giathadh umainn, agus ruitheamaid le foighidinn an rèis a cuireadh romhainn, ag amharc air Ìosa, ceannard agus fear-crìochnachaidh ar creideimh, neach airson an aoibhneas a cuireadh roimhe, a dh'fhuiling an crann-ceusaidh, a' cur nan àire an-ath-fheum agus ath-thaghadh air teas rìgh-chathrach Dhè. Uime sin thugadh an fhear esan a dh'fhuiling a shàbhail sin do anacain o pheacaidh na aghaidh fhèin, air eagal gum bi sibh sgìth agus lag ann ur n-inntinn. Fhad 's a their sibh fàs gu fuil a chaitheadh an aghaidh peacaidh. Agus dhìochuimhnich sibh an earallt a tha a' labhairt ribh mar ri cloinn: A mhic, na cuir suarach smachdachadh an Tighearna, agus na fanaidh nuair a chronaichear leis thu. Oir an tì as ionmhainn ris an Tighearna smachdaichidh e e, agus sgiùrsaidh e gach mac ris an gabh e. Ma ghiùlanas sibh smachdachadh, tha Dia a' buntainn ribh mar ri cloinn, oir cò am mac nach smachdaich an t-athair? Ach ma tha sibh às eugmhais smachdachaidh, nam bheil na h-uile an lochd com-pàirt, an sin is clann diabhlain sibh, agus cha chlann dligheach. Oir 's b' fheàrr bha againn àraich a thaobh na feòla a smachdaich sinn, agus thug sinn urram dhaibh. Nach mò gu mòr is còir dhuinn a bhith umhail do Athair nan spiorad, agus a bhith beò. Oir gu deimhinn smachdaich iadsan sinn rè beagan de làithean a rèir an toil fhèin, ach esan chum ar leas, ionnas gum bitheamaid nar luchd-compàirt da naomhachd. Agus cha mheasar smachdachadh air bith am feadh a tha e an làthair sòlasach, ach doilgheasach. Gidheadh na dhèidh sin bheir e uaithe toradh sìtheil na fìreantachd don dream a tha gu dligheach air an cleachdadh ris. Uime sin togaibh suas na làmhan a tha air tuiteam sìos, agus neartaichibh na glùinean laga. Agus dèanaibh cos-cheum dìreach d' ur cosaibh, air eagal gum bi ann nì sin a tha bacach air a thionndadh às an t-slighe, ach gum bu mò a bhiodh e air a shlànachadh. Leanaibh sìth maille ris na h-uile dhaoine, agus naomhachd, nì às eugmhais nach faic neach air bith an Tighearna. Tabhair seo aire air eagal gun tig neach sam bith a dh'fhaighinn làimh air gràs Dhè, air eagal air fàs suas do rèir searbha sam bith, gun cuir e dragh air, agus leis seo gum bi mòran air an salachadh. Air eagal gum bi fear strìopachais ann, no neach mì-naomh sam bith, mar Esau, a reic airson aon ghreim bìdh còrr a chiad-bhreithe. Oir tha fhios agaibh nuair a b' àill leis an dèidh sin am beannachadh a shealbhachadh, gun do dhiùltadh e. Oir cha d' fhuair e àite-aithreachais, ged dh'iarr e e gu dùrachdach le dèireamh. Oir cha tàinig sibh a chum an t-slèibh ris am faodadh beantainn, agus a bha losgadh le teine, no chum duimhre agus dorchadais agus doinnid, agus fuaim na trombaid agus guth nam briathran, ionnas gun do ghuidh an dream a chuala e nach labhradh am facal riutha tuilleadh. Oir cha b' urrainn iad an nì sin a chaidh àithne dhaibh imeachadh. Agus ma bhuineas fiù ainmhidh ris an t-slighe, claichear e, nar cuirear sleagh a-mach troimhe. Agus biodh cho uabhasach an sealladh às gun tuirt naomh, tha eagal ro mhòr agus crith orm. Ach tha sibh air teachd gu Sliabh Shioin, agus gu cathair an Dè bheò, an Ierusalem nèamhaidh, agus cuideachd do àireamh do ainglean, gu làn-choitheanal agus eaglais nan piuthar gin tha sgrìobhte sna nèamhaibh, agus gu Dia, britheamh nan uile, agus gu spioradaibh nam fìrean air an dèanamh foirfe, agus gu Ìosa eadar-mheadhanair a' choicheangail nuaidh, agus a chum fola a' chrathaidh, a tha a' labhairt nithean as fheàrr na fuil Àbel. Thugaibh an aire nach diùlt sibh esan a tha a' labhairt. Oir mur deachaidh iadsan às a dhiùlt an tì a labhair o Dhia riutha air talamh, is lugha gu mòr na sin a thèid sinne às, ma thionndaicheas sinn air falbh uaithesan a tha a' labhairt o nèamh. Neach aig an do chrath a ghuth an talamh an sin, ach a-nis gheall e ag ràdh, Aon uair eile fhathast crathaidh mi, chan e an talamh a-mhàin ach nèamh mar an ceudna. Agus a tha am facal seo, aon uair eile, a' ciallachadh atharrachaidh nan nithean sin a ghabhas crathadh, mar nithean a rinneadh, chum gum fanadh na nithean nach gabh crathadh. Dh'fheumadh sinn air dhuine rìoghachd fhaotainn, nach faodar gluasad, biodh againn gràdh, is an dèan sinn seirbheis gu taitneach do Dhia le urram agus eagal diadhaidh, oir an t-Àrd-Tighearna na theine dian-loisgte. Gun an Tighearna beannachd dhuinn ri leughadh a chuimhne d' fhacail, do ainm gu robh a h-uile cliù. Feumaidh a-nis a bheirt gu bhith seinn a chum cliù an Tighearna anns a' chòigeamh Salm thairis air an 40. Psalm 25, I'm reading from the beginning of the Psalm. Dia, togaidh m' anam riutsa suas, mo Dhia, mo mhuinghinn dheth. Am ionnsaigh, na leig adhbhar nàir' dom fheasgar gàirdeachadh. Fo nàir' is mhasladh na leig neach don ghnàth bhith feitheamh ort, ach nàire gu robh air an dream a nì gun adhbhar lochd. Foillsich do shlighe dhomh, a Dhè, ad cheumibh teagaisg mi, is treòraich mi ad fhìrinn ghlan, mo theagasg dèanadh e. Oir 's tu ar Tighearna ann gu dearbh, 's tu as slàinte dhomh a ghnàth, is ort a tha mi feitheamh fòill, le foighid mhòr gach latha. Na rainn a tha sin, bho thoiseach na Salm: Dia, togaidh m' anam riutsa suas, mo Dhia, mo mhuinghinn dheth. Tionndaidh sinn a-nis a dh'ionnsaigh litir Phòil chun nam Philipineach, an 3mh caibideil agus an 13mh earrann gu 14 earrann. Philippians chapter 3, verses 13 and 14. A bhràithrean, chan eil mi am meas gun do ghlac mi grèim, ach aon nì a tha mi a' dèanamh, air dhomh na nithean a tha air mo chùl a dhìochuimhneachadh, agus a bhith gam shìneadh fhèin a chum nan nithean a tha romham, tha mi a' dian-ruith a dh'ionnsaigh a' chomharra chum duaise àrd-ghairm Dhè ann an Ìosa Crìosd. Nise, tha Pòl a' nochdadh dhuinn anns an earrainn a tha seo, agus anns na h-earrainnean a tha tighinn roimhe, nach eil e fhathast a' ruigsinn air an t-àite air am miannaich e a ruigsinn. Ach gidheadh, chan e a-mhàin gun robh dòchas mhath aige gun ruigeadh e air an àite a bha sin, ach bha e a' dèanamh spàirn a chum a' chrìch a tha sin. Agus an dearbh rud a bha fìor ann am fiosrachadh Phòil, tha seo fìor ann am fiosrachadh sluagh Dhè uile. A h-uile neach aca, tha iad a' dol bho neart gu neart, agus tha iad uile mu dheireadh a' dol a ruigsinn Sion. Chan eil aon aca a bhios air fhàgail air dheireadh. Cha bhi aon aca nach bi ann an siud. Agus ged a tha sin fìor, a chàirdean, chan eil sin a' ciallachadh gu bheil na h-uile mar an t-Abstol Pòl. Bha an t-Abstol Pòl na dhuine fa leth agus chuir e eisimpleir fa leth far comhair. Nise, Ann an Corint bha mearachd gun robh an aiseirigh air a dhol seachad. Thug mi mar-thà riutha gur e sin an t-adhbhar air an 15mh caibideil anns a' chiad litir a sgrìobhadh. A-nis, 's e seo a' chùis, bu thùisge mearachd a bha sin air sgapadh mun cuairt agus a' faighinn grèim anns na h-eaglaisean eile, mar a tha fhios agaibh fhèin, tha e anabarrach furasta rud air bith a chraobh-sgaoileadh. Chan eil agad ach dìreach iomradh a thoirt air rud, tha e a-mach dìreach cho sgiobalta. Bha boireannach shìos ann an siud, taobh a' Ghearasdain, cha mhòr gu dheamhan a chuimhne againn air, boireannach a bha seo, nam biodh e airson rud sam bith a chraobh-sgaoileadh, cha robh agad ach innse dhìse is bha e a-mach ann an tiotan. Ach tha seo fìor, a chàirdean, mu rud air bith, co-dhiù 's e droch rud a th' ann no rud math. Sgaoilidh e gu sgiobalta. Agus saoilidh sinne co-dhiù gum biodh am mearachd a bha air faighinn grèim am measg nan Corintianach, no droch dhaoine a thug a-steach a' mhearachd, bha sin dìreach mar a bhiodh e a' ruigsinn a-mach dheaghaidh a dh'ionnsaigh an eaglais ann am Philippi ann an tomhas air choreigin. Agus 's math gun robh sin aig Pòl san amharc ann a bhith a' togail iomradh air an aiseirigh. Ach co-dhiù bha no nach robh, 's e teagasg cudromach a th' ann an teagasg na h-aiseirigh. Agus 's math nach eil sinne a' leigeil an cuideam air bu chòir dhuinn. 'S math gu leòr air a sin cuideachd. Dìreach uaireannan a bhith teagasg air teagasgan far nach eil sinne fhèin, 's math, a' toirt solas anns an fhìrinn, no nach eil e comasach dhuinn feum a dhèanamh dhen an t-solas a th' againn air na teagasgan a tha sin anns an fhìrinn. 'S an-còmhnaidh cunnart ann gum faodadh sinn a bhith, mar a their iad, speculative ann a bhith dèiligeadh ris na teagasgan a tha sin. Ged a tha sin mar sin, ged bu chòir dhuinn, 's math, barrachd àite a thoirt dhaibh. Nach math gu bheil latha aiseirigh gu bhith ann, bidh mi a' smaoineachadh chan fhaod sinn a dhol dhan a' chlog, dol ann a shin gu tric, chan eil duine sam bith, a chàirdean, a' tighinn a-mach às a' chlog far an do dh'fhàg iad suas luchd-daimh. Chan eil duine sam bith mar sin a' tighinn a-mach à clog aoibhneach, ach gu tric le cridhe briste. Agus a dh'aindeoin agus is math an t-aingeal a dh'fhaodadh a bhith ann an cridhe neach air bith, abair, duine no boireannach a bha na chreidmheach 's a bha a' fulang gu mòr, agus ag iarraidh air aithneachadh an-dràsta nach robh dòigh air bith anns an robh a' mhuinntir a bha sin gu bhith air an deimheas, agus luchd-daimh gan fhaicinn ri fulang, agus gun stad ann as urrainn dhaibh a dhèanamh a chum a' chùis sin a leasachadh. Tha, mar gum biodh, tomhas de thaingealas a' tighinn a-steach dhan a' chùis, nuair a tha an Tighearna mu dheireadh a' toirt an neach sin dhachaigh. 'S air a mheasgachadh ris an taingealas a tha sin, tha mar an ceudna bròn. Mar sin, tha sinn a' faicinn gu bheil bròn an-còmhnaidh air a cheangal ris a' chlog, ris an uaigh, ris a' bhàs. Agus nach math gu bheil an latha a' dol a thighinn, a chàirdean, nuair a dh'fhosglas a h-uile h-uaigh agus a dh'èireas nan aonar le corp glòrmhor, corp glòrmhor na h-aiseirigh. Agus sinn a' faicinn Pòl gur e an seo, mar a tha sinn a' toirt sùil an t-seachdain sa chaidh, a' miannachadh cumhachd na h-aiseirigh na bheatha fhèin, ach a shùil mar an ceudna air an aiseirigh gu litireil a bha roimhesan agus a tha roimh an eaglais. An-diugh, bidh sinn a' sùileachadh air trì puingean an seo, an toiseach na nithean a bh' air a chùlaibh, agus an uair sin na nithean a tha romhainn, agus mu dheireadh an duais aig deireadh na slighe. An toiseach na nithean air a chùlaibh. Seall a-nis, mar a tha e a' toirt an earrainn an seo, a bhràithrean, chan eil mi a' meas gun do ghlac mi troimhe. A-nis, ann a bhith a' cleachdadh am facal bràithrean, tha e an seo mar gum biodh e a' tarraing aire nam Philipianach a dh'ionnsaigh an nì a bha e air a ràdh. Chan eil fhios gu bheil e a' cur a bheachdan fhèin mu choinneamh am beachdan-san. Ach 's e a bhith lean seo a' toirt cunntais sìmplidh air mar a bhiodh e ga fhaicinn fhèin, a' tuigsinn a shuidheachaidh fhèin. 'S mathaid ann an sealladh dhaoine eile gun robh Pòl mar-thà mar dhuine a bha iomlan, ach bha Pòl a' tuigsinn na bha air thoiseach air. Gidheadh, dian-ruith a chum a' chomharra agus a shùil air Ìosa Crìosd. Tha seo a-nis na chronachadh mòr do dhaoine, saoilidh mi, tha e buailteach a bhith nar measg, dhut a bhith nar measg, ach gu h-àraid am measg buidhnean eile, daoine, a chàirdean, air a bheil dànachd mì-fhallain mu thimcheall nithean Dhè, dànachd mì-fhallain, ged nach e rud math a th' ann a bhith, duine a bhith amharasach mu thimcheall obair gràis na anam, chan eil an fhìrinn a' moladh sin. Gidheadh, gheibh thu taobh eile na cùise, daoine nach dèan fèin-rannsachadh sam bith. Agus chan eil iad a' cur ceist san chùis nach eil iad air a dhèanamh, agus gun a bhith a' toirt breith air bith air am beatha, chan fhaic thu cus nam beatha, a chanadh tu, bha a' dèanamh coltach le daoine a bha dha-rìribh san chreideamh no dearbhadh a' chreidimh. Chan fhaic thu eud nam beatha, chan fhaic thu cus irioslachd nam beatha, chan fhaic thu iad a' dèanamh spàirn ann a bhith làn-obrachadh slàinte fhèin, agus gidheadh na daoine a tha sin, cha leig thu leas dad a ràdh riutha mu thimcheall a bhith ga rannsachadh fhèin, no dad a ràdh riutha mu thimcheall dearbhadh a' chreidimh, tha iadsan air a theàrnadh, 's tha iadsan tèarainte, 's chan eil rud air bith a' dol a chur eagal orrasan. Gheibh thu daoine mar sin, mar gum biodh misplaced confidence annta, agus gun iad gan rannsachadh fhèin aig uair air bith. Seo a-nis an t-Abstol Pòl a' nochdadh dhuinn an irioslachd a bha annsan, agus cò air an robh eud coltach ris an abstol, is cò a bha a' dèanamh spàirn coltach ris an abstol, ann a bhith làn-obrachadh a shlàinte fhèin le eagal agus ballchrith. Mar sin, anns a' chiad àite, gu bheil seo mar chronachadh do dhaoine a tha mar gum biodh aotrom sa chreideamh, no dìreach coimhead air cùisean air an uachdar, seach a bhith a' dol sìos gu freumh na cùise. Agus a-rithist an seo a' cur far comhair mar a bha inntinn agus rùn Phòil suidhichte air aon rud, 's e sin, a chàirdean, a bhith a' dol air adhart agus a bhith a' ruith an rèis a bha seo, agus gun a bhith a' leigeil le rud air bith a bhith na eallach dha anns an rèis a bha seo. Agus an uair sin tha e a' dèanamh, leigeil cuideam anns a' chiad àite ann a bhith a' dìochuimhneachadh na nithean a bha air a chùlaibh. Nise, dè, anns a' chiad àite, ma tha sinn a' sireadh na nithean sin, sinn a' faicinn gu bheil e a' cleachdadh an seo metaphor. Agus tha e doirbh dhuinn dèanamh a-mach dè metaphor a tha seo. An e an rèis a bhiodh na carbadan, a bhiodh na carbadan ann a shin, no an e an rèis a bhiodh duine a' ruith leis fhèin. Nise, Tha fios againn a thaobh beachd na cùise gun robh e anabarrach cunnartach do dhuine sam bith a bha ann an rèis le carbaid a bhith a' coimhead às a dhèidh. Gun robh na carbaidean eile smàinte air a thaobh. Agus dìreach ann am priobadh na sùla dhut, iad a' bualadh na chèile, car a' dol dhios, iad uile a bhith air am marbhadh. Is mar sin, b' e cunnartach an sùil a thoirt bho rud air bith a bha rompa, gun tighinn a bhith a' coimhead às a dèidh. Is bha an cunnart sin ann. Sin a tha a' dèanamh a' chuid againn, dèanamh a-mach dè am metaphor a th' aige san amharc. Agus a-rithist, ma thèid a chiallachadh, fear a tha a' ruith ann an rèis. Uill, dh'fhaodadh tu a ràdh, ged a dh'fhaodadh esan smaoineachadh a bhith a' coimhead air a chùlaibh an-dràsta 's a-rithist, ach a' faicinn dè cho faisg agus a bha duine eile, 's e a' chùis seo, mura h-eil esan a' dol a dh'fhaighinn an duais, ann a bhith a' ruith cho làidir 's as urrainn dha ruith, mura h-eil e a' dol a dh'fhaighinn an duais ann a bhith a' dèanamh sin, chan eil e a' dol a dh'fhaighinn an duais ann a bhith a' cleachdadh a bhith a' coimhead air ais rithe. Tha sin, a chàirdean, a' dol ga dhèanamh nas slaodaiche anns an rèis seo. Sin ma-thà am metaphor a th' aige. Doirbh dèanamh a-mach dè th' aige, dè am metaphor a th' anns an amharc, ach co-dhiù, tha e a' còrdadh na cùise a dhèanamh soilleir dhuinn gur e rèis a tha seo agus gu bheil a shùil air an duais agus e a' dian-ruith a chum a' chomharra. Sin an dealbh a th' e a' cur far comhair an seo. 'S a-nis e a' labhairt mu bhith dìochuimhneachadh na nithean a bh' air a chùlaibh. Dè na nithean smàinte a bha sin? A bheil e a' ciallachadh an seo a' bheatha a chaith e san fheòil? Uill, a' bheatha a chaith e san fheòil, na nithean faoin a bha e air a dhèanamh, nuair a bha e an siud gun Dia 's gun dòchas, air a dhalladh gu mòr le fèin-fhìreantachd, a bheil sin aige san dealbh? Mar a bha e a' geur-leanmhainn na h-eaglais, mar a bha e na inneal anns a' gheur-leanmhainn a bha sin ann a bhith a' cur cuid gu bàs, agus a liuthad neach a chaidh a lotadh tre esan a bhith a' geur-leanmhainn nan creidmheach, a bheil na nithean a tha sin aige san aire an seo ann a bhith dìochuimhneachadh na bha air a chùlaibh? No, a chàirdean, a bheil e a' dìochuimhneachadh nithean a dh'fhiosraich e mar chreidmheach? Agus tha Pòl fhèin a' toirt dhuinn cunntais air iomadach rud a dh'fhiosraich esan na chreidmheach. Seallaibh pè na duilgheadasan a choinnich ris an abstol. Mar a dh'èirich a shluagh fhèin suas na aghaidh. Mar a chaidh a sgiùrsadh, chaidh a chlachadh, mar a bha a bheatha tric ann an gàbhal, a liuthad rud a choinnich ris na shiubhal, mar a bha e air a thilgeil dhan a' phrìosan, mar a bha cuid a' breabadh na aghaidh 's nach èist iad ri theachdaireachd, agus a' bhuaidh a bh' aig a h-uile dad a bha sin air. Cha robh ann ach duine, ged as e abstol a bh' ann, 's bha a h-uile dad a bha sin, a bhuaidh fhèin air Pòl. Agus an e sin na nithean a th' aige san amharc ann a bhith dìochuimhneachadh na nithean a bh' air a chùlaibh? Air neo a bheil e a' ciallachadh an seo na beannachdan a shealbhaich e gu ruige seo, na gràsan a chaidh a bhuileachadh air gu ruige seo, liuthad cuideachadh a fhuair e gu ruige seo, liuthad ribeadh às an deachaidh, bhon an deach e a ghlèidheadh tre thròcair Dhè? Agus saoilidh sinn, a chàirdean, 's mathaid gur e, ged a dh'fhaodadh na nithean eile a thog mi a bhith aige san amharc mar an ceudna, saoilidh mi gur e na nithean mu dheireadh a tha mi air a thogail, na gràsan 's na beannachdan agus na nithean mar sin, saoilidh sinn gur e sin 's mathaid na nithean a bha e airson dìochuimhneachadh. A-nis, chan eil dìochuimhneachadh mar a bhios sinne a' cleachdadh an fhacail sin, mar a tha seo, dìochuimhneachadh rud searbh a choinnich thu, nach eil a dhìth ort dìreach iomradh a bhith air. Ach a' dìochuimhneachadh anns an t-seagh seo, gun robh rèis roimhe agus cumail fa chomhair a chuimhne am feum a bh' aige air gràsan airson na bha roimhe. A-nis, tha an-còmhnaidh, a chàirdean, an cunnart an seo mur timcheall fhèin. Sinn a bhith beathachadh air na tha air ar cùlaibh, 's gun iomradh againn air dè tha romhainn. Cluinnidh tu an-còmhnaidh daoine agus chuireadh iad seachad fad na h-oidhche ag innse dhut na nithean a dh'fhiosraich iad anns na bliadhnaichean a dh'fhalbh. Mathaid, teachdaireachdan fa leth, searmonan fa leth, luchd-aideachaidh fa leth, luchd-dreuchd fa leth, mathaid, comanaichean fa leth. Iomadach rud mar sin, a chàirdean. Agus a' gearan mun an là an-diugh, cho bochd 's a tha cùisean, cho fada air ais 's a tha cùisean. Tha na daoine a tha sin, ma tha sinne, a chàirdean, a' dol dhan an t-suidheachadh a tha sin, tha sinn a' call sealladh air an rud a bha fa chomhair Phòil an seo. Chan eil, a chàirdean, na thachair, na tha air ar cùlaibh, chan eil sin ann fhèin gu bhith na chuideachadh dhuinne anns an t-slighe, anns an rèis a tha romhainn. Chan eil biadh an latha an-dè gu bhith gar cuideachadh an-diugh a thuilleadh air na tha air fhàgail de bhuaidh anns a' bhiadh a tha sin airson tomhas den fhàgail annainn airson gnothaichean an latha an-diugh. Feumaidh sinn an corp a bheathachadh airson dleastanasan an latha an-diugh. 'S an corp a bheathachadh a-màireach airson dleastanasan an latha a-màireach. An urrainn dhuinn a bhith beò air am biadh a chùm beò sinn anns an t-seachdain a chaidh seachad, no anns na mìosan a chaidh seachad? Smaoinich fhèin an-dràsta, duine ann a shin agus dh'ith biadh air. Cha dèanadh e feum sam bith dhan an duine sin a thaobh an t-acras a chur air falbh, a bhith a' smaoineachadh air na h-amannan bho chian nuair a bhiodh e a' suidhe sìos gu bòrd 's a h-uile seòrsa biadh fa chomhair. Cha robh sin a' dol a chur an acras dheth, agus cha robh sin gu bhith ga chuideachadh aig an àm a bha siud. Agus 's e sin a' chùis, a chàirdean, gu bheil an-còmhnaidh an cunnart sin ann. Coimhead air ais agus sinn a bhith beò anns na làithean o chian, agus gun guth againn air staid ar n-anam aig a' cheart àm a tha seo, caoilteachd ar n-anam. Agus ciamar a tha sinn gu bhith a' buadhachadh anns an rèis a tha romhainn, mura h-eil ar n-aire air rud air bith ach air na làithean a dh'fhalbh. Agus ann a bhith ag ràdh sin, a chàirdean, chan eil Pòl idir, tha dà rud air a thoirt a-steach an seo, agus 's e a' chiad rud sin, chan eil seo a' ciallachadh gum bu chòir dhuinn dìochuimhneachadh a h-uile dad a tha air ar cùlaibh. An toiseach, bu toil leam facal a ràdh ribhse an seo nach d' fhuair eòlas slàinteil air Crìosd. Cia mheud agaibh an seo an-diugh as urrainn coimhead air ais thar nam bliadhnaichean, mathaid 30 bliadhna, 40 bliadhna, 50 bliadhna, agus cuimhnich anns na bliadhnaichean a tha sin, a h-uile latha dhiubh, a h-uile uair dhiubh, a h-uile mionaid dhiubh, tha thu air a bhith nad chiontach. Tha thu air a bhith a' peacachadh an aghaidh an Tighearna. Tha thu air a bhith fo fhearg Dhè. Agus cia mheud dhiubh a tha làidir, cia mheud dhiubh a tha na làthair an seo an-diugh, as urrainn coimhead air ais thar nam bliadhnaichean a tha sin, agus nach eil e gar cur suas no sìos. Chan eil, a chàirdean, a' cur dragh air bith oirbh, nach eil sin a' nochdadh cho marbh 's a tha thu ann am peacadh agus ann an eugsa. Gun urrainn dhut coimhead air ais thar nam bliadhnaichean a tha sin, mar nach robh thu air dad ceàrr a dhèanamh an aghaidh an Tighearna. 'S e cùis eagail a tha sin dha-rìribh. Ach ma tha thu an seo an-diugh, 's thu coimhead air ais air a' bheatha a tha thu air a chaitheamh le aithreachas agus le nàire, agus thu a' faireachdainn ciontach ann an làthair Dhè, cuimhnich air seo, thig thusa a dh'ionnsaigh an tobair a chaidh fhosgladh airson peacadh agus neòghlan, agus tha an Tighearna a' gealltainn dhut, ann a bhith a' creidsinn air Ìosa Crìosd, gad thilgeil fhèin airsan, airson dìonadh na sìorraidheachd, tha e a' gealltainn gum maith e do pheacaidhean dhut. 'S nach math gu bheil sin sgrìobhte, ach ma tha thu an seo an-diugh, 's nach eil a' bheatha a tha thu air a chaitheamh a' cur dragh sam bith ort, dragh sam bith, chan eil i gad chumail nad dhùisg aon oidhche, 's nuair a bhuaileas am bàs do cho-chreutairean, tha gu dearbh, gu dearbh, lùsg am bàs a' dol dhachaigh, 's nach eil e gad chur suas no sìos, Nach eil iomadh air sìorraidheachd a' chàirdeanais, tha thu ann an staid dhuilich dha-rìribh. Staid dhuilich. 'S e gum bi an Tighearna a' toirt a' bheatha a tha thu air a chaitheamh gun Dia 's gun dòchas, fa chòir d' inntinn, agus gum bi e a' dùsgadh an-àird do chomhchais, gum bi thu a' tuigsinn cho salach 's a tha thu, cho ciontach 's a tha thu, gu bheil thu fo mhallachd agus fo fhearg Dhè, 's nach eil do bhlas ann dhut ach ann a bhith a' dèanamh aithreachas airson slàinte. 'S a' tilleadh air ais a dh'ionnsaigh an fhìrinn. Chan eil Pòl a' ciallachadh an seo gum bu chòir dhuinn a bhith a' dìochuimhneachadh maitheas Dhè dhuinn anns na làithean a chaidh seachad. Chan e sin a tha e a' ciallachadh idir. Nam bithinn-sa a' dol a ràdh gur e, bhithinn a' cur mìneachadh air briathran Phòil a bhiodh a' dol an ceart dùthaich, beagan, chan eil mi a' togail, beagan an àite san fhìrinn, agus gum b' urrainn dhomh iomadach àite eile a thogail, bhithinn a' cur an ceart dùthaich briathran an t-salmadair anns an treas salm thairis air a' 25, far a bheil e a' leigeil cuide mòr air a bhith a' cuimhneachadh na nithean a th' air a dhol seachad, na beannachdan air a dhol seachad, na maitheas Dhè, agus a h-uile dad a tha sin. Chan e an sin a tha Pòl a' leigeil cuide idir, agus tha iomadach àm ann am fiosrachadh an fhìrinn, nuair a tha e na chuideachadh, nuair a tha, mar gum biodh, nuair nach eil e comasach dha a bhith a' faighinn a-steach dhan an fhìrinn, agus anam mar gum biodh de acras air anam às dèidh an Dè bheò, agus ga fhaicinn e coinneachadh le rud air bith a tha ga shàsachadh, agus gun urrainn Dia a bhith beannachadh dhan an duine a tha sin, a bhith a' smaoineachadh air na beannachdan a dh'fhiosraich e, agus ma tha amannan fa leth ann nuair a nochd Dia dha a chaoimhneas agus a ghràdh, agus na nithean sin a' dearbhadh dha gum b' òglach Dhè dha-rìribh e, agus ga mhisneachadh aig a' cheart àm a tha seo na shuidheachan, tha sin fìor. Ach an ann an sin ge-tà a tha Pòl a' leigeil cuideam ann, 's ann a tha Pòl a' leigeil cuideam ann a bhith a' dol air adhart anns an rèis a tha seo, agus gun a bhith a' ceadachadh rud air bith gu bhith ga chumail air ais, agus a' tuigsinn am feum a tha aige air cuideachadh airson gach latha. Nise, tha thu fhèin an seo an-diugh, 's faighneachd dhut fhèin, dè na nithean a dh'fhaodadh a bhith nad fhiosrachadh-sa a tha gad chumail air ais anns an rèis. Nise, mar a thog mi cheana, chan eil facal Dhè a' moladh idir duine a bhith amharasach. Chan eil facal Dhè a' moladh idir duine a bhith mì-chreidmheach. Chan eil facal Dhè a' moladh idir duine a bhith eas-aoin. Tha facal Dhè an aghaidh a h-uile dad a tha sin. Chan eil sin a' ciallachadh a chionn 's gu bheil duine a' lorg na nithean a tha sin ann fhèin, gu bheil sin a' dearbhadh nach do bhean gràs Dhè riamh ris. Lorgaidh sinn, a chàirdean, na laigsean sin uile anns na naoimh, anns na Sgriobtairean, ach chan eil na Sgriobtairean gam moladh. Nì mòr, dh'fheumas sinne a mholadh, ged a lorgas sinn na nithean a tha sin annainn fhèin. 'S e mar sin, a chàirdean, a bhith a' dol air ais gu fìor thoiseach ar turais, 's a' ceasnachadh, o uill, saoil a bheil mi air mo theàrnadh. Agus a bhith amharasach mu ar teàrnadh. Chan eil idir às a-rithist ach gu tric. Agus a bhith mì-chreidmheach. Nuair a tha sinn mì-chreidmheach, tha sin a' toirt eas-ùmhlachd a-steach dhan a' chùis cuideachd. A h-uile dad a tha sin, mar gum biodh fear a tha na rèis a' cur dìreach iallach air fhèin, agus gar cumail air ais, gar bacadh anns an rèis a tha seo. Agus ged a tha àite fhèin aig fèin-rannsachadh, feumaidh sinn a bhith gar rannsachadh fhèin, nach faod sinn a bhith air ar mealladh. Ged a tha àite fhèin aige sin, gidheadh, a chàirdean, gur air thich tha creidmheach a' sealltainn air na nithean a tha e a' lorg na chridhe, a tha ga thilgeil sìos, an àite shùil a thoirt gu sgiobalta bho na nithean a tha sin agus tionndadh a dh'ionnsaigh an Làrnair. Chan eil sinn, ma tha sinn a' lorg comhfhurtachd, ma tha sinn a' lorg misneachd, tha fios agam gum faod sinn tomhas de mhisneachd 's de chomhfhurtachd fhaighinn ann a bhith a' lorg comharraidhean gràis annainn fhèin, tha sin fìor. Ach ma tha sinne gu bhith faodainn misneachd agus comhfhurtachd, feumar ar sùil a bhith air Crìosd, chan ann oirnn fhèin. Ma tha sinne, a chàirdean, gu bhith a' tarraing comhfhurtachd bho ar dìlseachd fhèin, ma tha sinn dìleas, sinn a' tarraing comhfhurtachd bhon a sin. 'S mura h-eil sinn dìleas, sinn air ar tilgeil sìos, bidh sinn nas trice shìos na bhios sinn shuas. 'S e mar sin ar sùil a bhith air an t-Slànaighear ann a bhith a' ruith an rèis seo. 'S an dàrna puing, na nithean a bha roimhe. Agus a' chiad rud a bha roimhe, b' e sin slighe na h-ùmhlachd. Slighe na h-ùmhlachd. 'S mar a thug mi a cheana, ciamar, a chàirdean, a tha sinne gu bhith a' ruith ann an slighe na h-ùmhlachd, ma tha e na cheist mhòr dhuinn an do thòisich sinn riamh anns an rèis a tha seo. Nach eil sinn anns a' chiad àite sin eas-umhail dhan an Tighearna? Eas-umhail dha. Tòiseachadh ann an sin air a bhith amharasach agus air nochdadh dhuinn iomadach comharra agus air dearbhadh ann an iomadach dòigh gun do thòisich deagh obair annainn. Slighe na h-ùmhlachd. Agus ann a bhith a' ruith a dh'ionnsaigh a' chomharra seo, tha seo fìor, mar as dìriche an loidhne, is ann as luaithe tha duine ri ruith. Nise, nuair a tha duine a' ruith ann an astar mòr, tha e anabarrach furasta dhaibh a dhol seachad agus a bhith a' cur ris an astar. Agus nuair a tha duine a' ruith ann an rèis mhòr, cha dèan math dha sin a dhèanamh. Cha dèan math dha sin a dhèanamh. Tha a h-uile ceum, a chàirdean, cudromach. 'S a h-uile soicind cudromach. Agus uaireannan bidh an pàirt de shoicind cudromach. Mar sin chan urrainn dha rud air bith a bhith ga chumail air ais. Feumaidh e bhith dian ruith a chum na comharra. Mar sin, ùmhlachd, ùmhlachd. Chan eil comharra air bith coltach le ùmhlachd do Dhia, comharra air bith. Agus a bhith toirt ùmhlachd do Dhia, a dh'aindeoin 's mar a tha sinn a' faireachdainn, toirt ùmhlachd do Dhia, a dh'aindeoin 's mar a dh'fhaodadh freastal a bhith ag obair nar n-aghaidh, no a dh'aindeoin na duilgheadasan a tha a' coinneachadh rinn san t-slighe, a bhith toirt ùmhlachd do Dhia, sin a' dearbhadh dha-rìribh gu bheil an cridhe san àite cheart. Gur e siud a tha an cridhe a' miannachadh a dhèanamh, a bhith umhail dhàsan. Na bith dè na duilgheadasan eile a dh'fhaodadh a bhith ann. Slighe na h-ùmhlachd. 'S ann a bhith a' ruith ann an slighe na h-ùmhlachd, feumaidh sinn gràs, a chàirdean. Gràs airson an latha an-diugh. Gràsan an latha an-diugh, chan e sin ar cuideachadh an-diugh. Feumaidh sinn gràsan às ùr an-diugh. Na beannachdan a dh'iasaicheadh sinn 10 bliadhna air ais, 20 bliadhna air ais, chan eil na beannachdan sin a' cuideachadh dhuinn airson a bhith a' coinneachadh ri duilgheadasan an latha an-diugh. Feumaidh sinn, a chàirdean, mar gum biodh, na soithichean a tha seo a lìonadh às ùr airson dleastanasan an latha an-diugh, airson a bhith a' dèanamh seirbheis do Dhia air an latha an-diugh, gu bhith a' cur gu bàs ann am miannan na feòla, gu bhith dìleas dhàsan. Chan e a bhith a' feuchainn le bhith beò air na nithean a chaidh seachad. Agus tha e glè mhath a bhith a' gearan mu dheidhinn staid an t-saoghail, 's a' gearan mu dheidhinn staid na h-eaglais, 's a' gearan mu dheidhinn tha de dhorchadas mu thimcheall oirnn. Ach 's e a' chùis seo, ma tha sinne beò nar n-anam, bidh sinn beò nar n-anam, ged a tha sinn air ar cuartachadh leis an dorchadas a tha sin. Bidh sinn beò nar n-anam, 's bidh am facal air a bheannachadh dhuinne, ged a dh'fhaodadh a h-uile duine eile anns a' choitheanal a bhith a' gearan mu dhorchadas an latha, agus cho beag 's a tha buaidh leis an fhacal, bidh an Tighearna a' beannachadh fhacal dhuinn. A chàirdean, chan eil duine ri choireachadh ach sinn fhèin. Faodaidh sinn a bhith a' gearan mu dheidhinn staid ar latha, 's a' gearan mu dheidhinn cho beag a bhuaidh 's a tha an fhacal, chan eil duine ri choireachadh ach sinn fhèin. Bha Eòin Buinnean ann an siud san phrìosan. Chan eil duine ach b' e àite anns a' phrìosan, bhiodh air a bheannachadh do dhuine sam bith, 's ged a bha anam beò anns an t-saoghal a bha sin. Cho beò 's a bha anam riamh. 'S bha anam nam martair cho beò 's a bha i riamh an oidhche mu seach a cuireadh às dhaibh. Tha sinn airson a bhith, a chàirdean, a' coireachadh rud air bith, tha a' choir annainn fhèin. 'S e bhith bualadh air ar broilleach fhèin. Ma tha sinn anns an àite cheart, stad, m' ainm 's an Tighearna, bidh acras air ar n-anam, agus bidh tart air ar n-anam, agus bidh facal Dhè a' sàsachadh iarrtas air ar n-anam. 'S tha sinn a' tilleadh air ais thugainn fhèin anns a h-uile suidheachadh a tha seo. 'S e seo obair phearsanta. Feumaidh sinne faighneachd dhuinn fhèin air an latha an-diugh, càit a bheil sinne nar seasamh, nar càirdeas ris an Tighearna. A bheil sinn air cùl-sleamhnachadh, a bheil sinn, a chàirdean, air a dhol bhon an t-slighe gun fhiosta dhuinn, agus sinn a' dèanamh cùis nas doirbhe dhuinn fhèin. Sinn a' cur a' choire air a h-uile dad eile ach oirnn fhèin. Feumaidh a' choire a chur oirnn fhèin anns a' chiad àite. Agus nuair a tha sinn a' faicinn an sin Peadar fhèin a' labhairt mu dheidhinn breitheanas. Càit a bheil breitheanas a' tòiseachadh? Ann an taigh an Tighearna. Chan e a-muigh anns an t-saoghal, ann an taigh an Tighearna. Sin far a bheil marbhachd a' tòiseachadh. Chan e marbhachd an t-saoghail idir an t-adhbhar gum bi marbhachd anns an eaglais. Mar sin a tha sin ann. Saoghal co-dhiù gun dìochuimhn 's gun dòchas. 'S ann a tha e a' tòiseachadh ann an cridhe an duine fhèin, ann an cridhe a' chreidmhich. A-rithist, linn na naomhachd. Chan urrainn neach air bith, a chàirdean, a bhith an seo ag ràdh, uill, tha mi air dèanamh glè mhath. Faodaidh mi a-nis a ghabhail air mo shocair. Chan ann mar sin a tha a' chùis idir. Mar as motha a tha duine air a naomhachadh, 's ann as motha a tha e a' faicinn cho salach 's a tha e. Agus ann a bhith a' faicinn barrachd solas air an nì a tha sin, 's ann as motha as spàirn a tha e a' dèanamh ann a bhith làn-obrachadh an latha fhèin. A h-uile càil a tha sin air a cheangal còmhla ri chèile. Mar as motha a tha sinn a' call a shealladh air an t-suidheachadh sin, 's ann as buailtiche a tha duine suidhe air ais agus a làmhan a' fasgadh agus a bhith a' saoilsinn gu bheil e a' dèanamh glè mhath. Agus ann an slighe na naomhachd, cha dèan math, a chàirdean, ar sùil a bhith air creutair air bith eile. Ar sùil a bhith air aon, air an Tighearna a-mhàin. Is nas fheàrr ri ar co-chreutairean, agus a bhith ag ràdh, uill, tha mi a' cumail an àirde ris an duine ud. No, cheadaich an duine ud, an duine sin a' coimhead suas, cheadaich e siud, cheadaich e seo. O, chan ann air an duine sin a dh'fheumas ar sùil a bhith ann. Ar sùil air Crìosd, 's air Crìosd a-mhàin. Thoiribh ur sùilean bho ur co-chreutairean uile. Ach cò aig a bheil cuideachadh a chèile, a bhith misneachadh a chèile. Ach a thuilleadh air sin, a chàirdean, 's e standard Chrìosd an standard air am feum sinn a bhith a' coimhead. Slighe na naomhachd. Agus gu bheil i ag obrachadh an seo, gum bi sinn naomh mar an Tighearna Ìosa. Dè tha seo a' sgrìobhadh? A-rithist, a chàirdean, a' cumail geallaidhean Dhè far comhair anns an rèis a tha seo. Agus a' gheallaidhean freagarrach airson a h-uile suidheachadh a tha coinneachadh rinn. Agus mar bu chòir do gheallaidhean a bhith gar misneachadh 's gar neartachadh anns an rèis a tha seo. Agus chan e a-mhàin a' cumail a gheallaidhean far comhair, ach a' ruith na rèis a tha seo gu toileach, gu toileach. Agus ann a bhith ga ruith gu toileach, sin a' nochdadh dhuinn cho disciplined agus a dh'fheumas ar beatha a bhith. Nì chì thu ann a shin an-dràsta, an tìde a tha cuid de dhaoine a' caitheamh, ma tha daoine a tha a' dol a ruith ann an rèis, no daoine a tha ag ullachadh airson spòrs air choreigin, an tìde a tha na daoine sin a' caitheamh, agus am pian tron a bheil iad a' dol, ann a bhith gan ullachadh fhèin, agus cinnteach, a chàirdean, gum bu chòir dhuinne a bhith nar daoine a tha disciplined ann a bhith a' ruith an rèis a tha seo. Chan e a bhith a' leigeil e ann am meadhan na feòla, bhith, cha mhòr dìreach a' mothachadh obair an Spioraid san anam. Na leigeil leis an t-saoghal a bhith air a dhruim fhèin oirnn. Feumaidh sinn ar gnothaichean a dhèanamh, feumaidh sinn ar gnothaichean a dhèanamh, gun a bhith a' leigeil leis na nithean sin grèim a dhèanamh oirnn, gu ruige nach eil àite air fhàgail, mar gum biodh e sin obair Dhè. A h-uile dad a tha sin, a cheannsachadh is a chumail na àite fhèin ann a bhith a' ruith an rèis a tha seo. And just looking here at Paul using the figure either of a chariot race or else of someone running towards his goal. Now, we know that from Scripture and we know from experience that to some the race is comparatively short. We have, for example, the malefactor. His race wasn't a long one. And then others have a much longer race. Men like Methuselah, it's a long, long race. Some have a plainer race, others have a rougher passage. And we know that even from Scripture, from the experience of some. Some people seem to have a bitter cup from the moment they are brought to have saving knowledge of Christ until they leave this life. And that's a fact. And yet other people, and at least outwardly, they appear to have a smoother passage through this life. But be that as it may, the point is, every believer is in a race. And the point that Paul is emphasizing here is this. Only one man is going to win the prize, and that's the man who will run the race. And hence he must direct all his energy and all his strength and all his concentration into winning that race. Winning that race. He mustn't allow anything to hinder him. He mustn't allow anything to impair his concentration. He mustn't become obsessed with who is next to him. His duty is to finish his course. And to do so, not only is strength required and stamina required, but also discipline is required. You know yourselves that one of the marks of the believer is perseverance. None can persevere unto the end but the believer. He is the one that will run his whole course. You get many who might begin well, but then they fade away. Well, that is proof that the work of saving grace was never in their lives. If the work of saving grace is there, then we must persevere, and persevere against all difficulties. But then Paul is also emphasizing here not only the need to forget what is behind us, even the good things. That's not going to help us in running this race. Yes, there are times when we remember certain things, and at that moment we are stirred up and we are encouraged. That is true. But we need grace for each day. We need grace for every difficulty we are faced with. We need grace for every step we take. And yesterday's graces cannot supply our needs for today. So we need grace anew today and grace anew tomorrow. And we've got to run, friends, in a straight course towards that prize at the end of our days. And as grace multiplies, so of course does the knowledge we are given of ourselves. And the more that knowledge increases, the more sensible we are of our defects. And the more sensible we are of our defects, the more we depend upon the grace of God. Put as one of the Greek philosophers was saying that when students first came to Athens, they were wise. And after, of course, they were with some of these philosophers a while, they got to love philosophy, or love wisdom, sorry. And then he says, by the time their course was finished, they left as fools. And that is true, friends. You see, a man with a little knowledge thinks he's got the world at his feet. And then as his knowledge increases, he gets wiser. And amongst other things, he gets wiser to the fact of how little he knows himself. And then the wiser he becomes, the more he realizes how foolish he is, and how much there is to know, and how little he does know. And that, friends, is true concerning the believer. When he sets off, first of all, in the pilgrimage, he's full of zeal, and in no way would we dare dampen that zeal. But knowledge is very limited. And then the longer he goes on, the more knowledge increases. And the complaints he heard from older Christians at the beginning of the pilgrimage, which he couldn't understand, now they're beginning to make some sense to him. And then the longer he goes on, the more he realizes how weak he is. Weak and fickle, and without the grace of God, he is nothing. And he begins to understand the words of Scripture, "Without me, ye can do nothing." He becomes a fool for Christ's sake. And so then, friends, the race is before us. We have to run this race. And the prize that Paul speaks of here is, of course, running to the end of the pilgrimage. And the prize is the glory that follows. There's a crown of righteousness awaiting the saints. We know that Paul speaks of a high calling. The effectual calling is a high calling. The call is from heaven, and we are called to heaven. But the apostles could have also regarded their apostleship as also a high calling over and above the high calling of God, which goes out there to the preaching of the gospel to sinners. And there is no doubt that the apostles were privileged in being apostles. Nevertheless, I feel that the prize he has in mind here is actually heaven itself. Heaven itself. Those who are to receive this prize are those who will persevere unto the end. Those who will persevere unto the end are those who have been effectually called by God. If we are here today and we believe we've been effectually called, and yet we fail to persevere, I'm afraid we've got to start questioning if the work has ever begun in our hearts. As to whether there will be degrees in glory there, some might have more than others, that by the way, that by the way. What matters is that we, at the end of our journey, will enter heaven. And God then commends His grace to us, not to rest on flesh and blood, not to rest on our own strength, not to feed on the things that are past, but at the same time we are not to forget the goodness of God to us in the past and give Him thanks for it, and even be encouraged by His goodness to us in the past, that He will continue to show His goodness to us in the future. But we must begin each day afresh. We need grace for that day, grace for every step in the way, grace to take the cup that God has given us and to drink it to the glory of His great name. Let us pray. A Naoimh, beannaich dhuinn na smuaintean a tha seo, sinn cho tric aig an goirid anns an rè seo. Agus sinn a' toirt ar tric ar sùil bho Chrìosd is ar sùil bhon an duais a tha romhainn. Agus sinn a' sealltainn air nithean na beatha a tha seo. Thoir dhuinn gràs gu bhith a' suidheachadh ar n-inntinn 's a' suidheachadh ar n-aignean uile ort fhèin. Beannaich d' fhacal dhaibhsan nach d' fhuair eòlas ort. Naomhaich dhuinn an latha an-diugh, naomhaich dhuinn gach meadhan gràis a thìde nar measg, is thug às uile chionta air sgàth Chrìosd. Amen. A-nis gu bhith a' seinn anns a' cheathramh salm thairis air a' 80 bhon an t-siathamh earrainn, Psalm 84 from verse 6. An-dràsta 's sinn a' togail ann bàgh a thèid, nì tobar ann am treud, is lìonaidh an t-uisge a thig a-nuas na sluic gu ruig am beul. Sìor-ghluaisidh iad mar sin gun sgìos, a' dol o neart gu neart, an t-sia a nochdar iad fo dheòir, an làthair Dhè nam cheart. An dà earrainn air sin, an-dràsta 's sinn a' togail ann bàgh a thèid, nì tobar ann am treud. Sàbaid, deireadh trì, an t-seirbheis Bheurla seo aig 6 uairean, agus a' Ghàidhlig a-bràthair aig 6 uairean, agus fosgladh an talla an aithiche aig 7 uairean agus coinneamh faighneil a' coinneachadh às dèidh na coinneimh. Dhèanamaid cuideachd a' chaic gu tuaiream Iain MacLeòid a' fosgladh an talla dhan neach a leig a-mach, agus tuaiream Murchadh Màrtainn a' dol a dhèanamh an dleastanas sin. Agus tha sinn an dòchas gum bi e gu math ann an ùine glè ghoirid. Agus coinneamh ann an ùine aig na h-uairean àbhaist, an seo, aig 7 uairean, agus coinnichidh Cùirt nan Diacan às dèidh a' choinneimh, agus oidhche Dhiardaoin a-bràthair aig 7 uairean. A-rithist, coinneamh uaigneach ann a-bràthair aig 7 uairean oidhche Chiadain agus an seo 7 uairean oidhche Haoine. Is seirbheisean na h-Sàbaid aig na h-amannan àbhaisteach aig meadhan-latha, a' Ghàidhlig an seo, a' Bheurla aig 6, a' Ghàidhlig ann a-bràthair aig 6. Dhèanamaid cuideachd a' chaic gum bi gineal àbhaisteach ann an-diugh, ach bha mi seachdain air thoiseach, bha gineal àbhaisteach ann an t-seachdain sa chaidh. Agus tha petition aig doras na h-eaglais, dìreach na buidheann a tha a' sabaid an-diugh, gum bi dìon an naoidhean sa bhroinn agus a liuthad put eile a tha air tighinn a-steach ann an daing ris an sin, tha iad ag iarraidh nach urrainn dhaibh ainmean a chur ris. Bidh e ann an siud agus bidh e a-rithist againn oidhche Diluain aig doras an talla. Is gràs ar Tighearna Ìosa Crìosd, gràdh Dhè an Athar, co-chomann an Spioraid Naoimh, maille ribh uile. Amen.